Аибашьцәа рбаҟа акәша-мыкәша аҵиаақәа реиҭаҳаразы аусурақәа изныкымкәа имҩаԥыргахьеит, аха ақалақь иалоу арахә урҭ аԥхасҭа маҷымкәа ирырҭоит. Уажәы араион анапхгара рыӡбамҭа инақәыршәаны апарк ариаҵәаразы аусурақәа ирҿуп. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы аҵиаақәеи аҵлақәеи реиҭаҳара. Сара изныкымкәа, иҩынтәымкәа ариаҵәара азыҳәан иахәҭоу иақәнаго шәаԥыџьаԥ еиҭаҳан, аха проблемас иҟоу ақалақь аан иахьа Очамчыра арахә рпроблема ари изныкым иҩынтәым ҳалацәажәахьеит, убри иахырҟьаны ԥхасҭа аман. Уажәы нас ҳаӡбеит еиҭах абри араион ахарџьала еиҭах ҿыц ишьақәыргылан абри ариаҵәара иахәҭоу ашәаԥыџьаԥ, аҵлақәа, ашәҭқәа абри еиҭаҳаны ишахәҭоу ихкааны егьин абас напы адаҳкылап ҳәа. Иара ари араион ахарџь адагьы иара еиҭаҳҳауа дыҟоуп ара ақалақь аан инхо ауаҩы Амиран ҳәа, Ҳаџьым, иаргьы нас иара иоуп абарҭ аҵлақәа аҩны иаазрыхуа, изааӡо, иара ихарџьалагьы нас ҳамҭас иҳаиҭақәаз ыҟоуп. Ишдыру еиԥш, хара имгакәа ҳҭалоит ашықәс ҿыц. Аныҳәа амҩаԥгаразы араион аҟны иазгәаҭаны ирымоуп еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа. Ақалақь ахаҿра арԥшӡара, аԥсаӡ аргылара, ашкол хәыҷқәа ҳамҭақәа рыҭара уҳәа ирацәоуп араҟа иазгәаҭоу. Хара имгакәа, нас егьи амчыбжь азын, нас абра ҳаилацәажәаны ашықәс ҿыц аныҳәа аҟаҵара абри аҽазырхиара ҳалагозт, ақалақь арԥшӡара, иара абри нас аԥсаӡ абра площадь аан иргыланы, нас ишахәҭоу ишақәнаго еиԥш, нас ари карантин иҟоугьы, уигьы ҳдыруеит, нас аныҳәақәа, аконцертқәа аҩныҵҟа амҩаԥгара азин ыҟаӡам, аха нас адәахьы ус, нас ахәыҷқәа егьа ус иҟазаргьы аныҳәа хәыҷ маҷк ишныҳәо абас еиԥш имҩасырц азыҳәаны. Араион анапхгара ахылаԥшра ҷыда арҭоит араионтә хәышәтәырҭа. Иахьазы араҟа ргәабзиара шьақәдыргылоит 24-ҩык ковид зцәа иалоу ачымазцәа. Ахәышәтәырҭа иадҵаало егьырҭ ачымазцәеи дареи реиҟәыҭхаразы аҩналарҭа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Уаанӡа араион абиуџьет ахарџьала еиҭашьақәдыргылахьан амедеҳәшьцәа руада. Араион абольница Очамчыра хәыҷык аҭагылазаашьа уадаҩын, ашьҭаларҭа маншәаламызт, аҩналарҭагьы. Нас ара ачымазцәа рыдагьы ааиуеит, егьыс нас ачымазарақәа зыхьуа абарҭ дара нас еибамҟьашьарц, абарҭ реивгара азыҳәан убас еиԥш иҳаӡбеит, нас абра ишыжәбо еиԥш хазы, нас абри ачымазара зыхьуа хазы аҩналарҭа, егьырҭ ачымазцәеи ус иааиуа ачымазцәа рбари абра имеилаларц. Еиқәыршәоуп асмета ачымазцәа рхәы ахьыҟарҵо ауадақәа реиҭашьақәыргыларазы. Мышқәак рыла урҭ аусурақәагьы хацыркхоит. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.